Co za dużo, to niezdrowo. Kobi, czemu przestałeś? Zaczynało mi się podobać. Co to za głośna muzyka? Raczej wielki hałas. Juhu! Jej! Ale fajna zabawa! Juhu! Uwielbiam głośne dźwięki! Zaraz wracam! Rar! Nadchodzi dinozaur! Rar! Głośniej! Rar! Głośniej! Rar! Głośniej! Rar! O! Właśnie położyłam zwierzątka na drzemkę i teraz potrzebują zupełnej ciszy. O, czyż nie są najmilsze, najsłodsze, kochane? Dobrze, Mija, będziemy ciszej. Zawsze, gdy robię jakiś hałas, ktoś przychodzi i każe mi być cicho. No wiecie, a nie byłoby super, gdyby istniało miejsce, w którym można hałasować ile chcemy? Tak. Gdzie nikt nie będzie na hałas narzekał? Tak. I nie mówił ciii. Kraina hałasu. Tam musimy się wybrać. Co tam jest? Tam będzie można hałasować ile się chce. Świetnie. Kraino hałasu, nadchodzimy. Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas. Zaprasza was, więc chodźcie razem z nami. Idziesz z nami, Mija? Ojej, wszystkich obudziłeś. Ojdź. Spokojnie, zaśpiewam wam kołysankę, jak skończą hałasować. Moi koledzy tak głośno są. Pójdziecie spać, kiedy pójdą już stąd. Zaczekajcie na mnie! Trochę tu cicho jak na krainę hałasu. Hałas! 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 No tak już lepiej. Hej, pokażmy, jak to się robi. Raz, dwa, trzy, cztery. Róbcie hałas, gdy idziemy. Pięć, sześć, siedem, osiem. Głośniej, głośniej, głośniej chcemy. Dziewięć, dziesięć, głośno, tak? I niech echo jeszcze gra! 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 Śmiało, słonie! Pohałasujcie sobie! Thank you.
Trochę ciszej, tu jest za głośno! Nie wytrzymam już tego dłużej! Co powiedziała? Co? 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 Dokąd idzie Sophie? Uszy mnie bolą! Potrzebuję ciszy i spokoju! Stój! Sophie! Hej! Stój! Sophie! Stój, Sophie! Nareszcie cisza. Tak, fajnie tak pohałasować. Ale dobrze, że już się skończyło. Chyba jednak nie. I co zrobimy? Mogłaby tu przyjść Mija i zaśpiewać kołysankę. Może to by zadziałało. Kobi, jesteś genialny. Jestem? Zaśpiewamy piosenkę o tym, jak być cicho, a oni się dołączą. Dobra, zaczynaj. Zaśpiewajcie nam bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Zaśpiewajcie nam bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Zaśpiewajcie nam bum, bum, bum. Pam, pam, pam. Bum, bum, bum. Wspaniale robić bum, lecz potrzeba miejsca tu, bo ktoś może chcieć zaśpiewać cichy dźwięk. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Każdy hałasować może, kiedy czas na hałas jest, lecz potrzeba trochę ciszy, nim hałas zrobi się. Bum, bum, bum! Bum, bum, bum! Na ciszę już czas. Bum, bum, bum! Wszyscy robią hałas i nic nie słyszy nikt, ale najpierw powiedz szeptem, by zabrzmiał głośny krzyk. Bum, bum, bum! Bum, bum, bum! Ciszy już czas. Hałasu dosyć już, pokażcie teraz mi, że chociaż głośno tu, to cicho może być. Bum, bum, bum. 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 Chyba się cieszą. Cóż, jak ich nie przekonasz, to się dołącz. Co? Kto? O! Wybacz mi, ja... Czy ja zasnęłam? Coś mnie ominęło? Przegapiłaś jedną naprawdę głośną paradę! Wcale nie przegapiłam! Wstawajcie, pluszaki! No, czas ciszy już się skończył. Zrobimy teraz naprawdę głośną paradę. Wszyscy chodźcie za mną. I znowu to samo. Czas na hałas jest i cisza może być. Uśmiechać można się lub w smutku sobie żyć. Praca czeka nas, zabawa potem jest. Lecz znów cisza jest potrzebna, nim głośno zrobi się. Bum, bum, bum. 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 Bum, bum, bum.
przestraszyć strach. A teraz specjalnie dla was na naszej scenie nasz wielki pokaz, który prowadzą Edi i Sophie! Dzięki! Witajcie! Dziś wycieczka do dżungli na safari. To będzie... Mój kotek! Kotek utknął na drzewie! O! Trzeba uratować kotka! Nie bójcie się, ponieważ... Super Eddie już jest! Musisz uratować pana Pazurka! Trzymaj się, kotku! Super Eddie jest zawsze gotowy! Dobry kotek, pan Pazurek. Ja zaraz cię... Nie! O, biedny pan Pazurek, nic ci nie jest? Jesteś cały, kotku? Hej, chwileczkę! Ten pan Pazurek to tylko zabawka? Cii, on nie wie, że jest zabawką. Jak widać, żadne zadanie nie przeraża Super Ediego! Wygląda na to, że Super Eddie ma super czkawkę. Bohaterowie nie mają czkawki. Na czkawkę jest tylko jedno lekarstwo. Musimy cię dobrze przestraszyć. To nie zadziała. Nic mnie nie przestraszy. Hej, chyba mam pomysł. A jeśli nasza wyprawa do dżungli będzie bardzo przerażająca? Takie strach, Fari? Proszę bardzo, Sophie, ale nie uda wam się mnie przestraszyć. Jeszcze zobaczymy. Grajcie, Ziggy! Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Czas zaprasza was, więc chodźcie razem z nami. Naprawdę myślisz, że strach Fari wyleczy czkawkę Diego? Przyda nam się mała pomoc od... Hej, wy tam! Chcecie kogoś przestraszyć? Ta dżungla jest dużo ciekawsza dla superbohatera! Ruszajmy dalej! Uda się następnym razem. Wiesz, mnie przestraszyły. To go na pewno wystraszy. Eddie! Chcesz się pobawić w chowanego? Pewnie! Chowajcie się! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć... To było świetne! Super Eddie umie latać! Chcę... Jeszcze raz! Juhu! Mam jeszcze jeden pomysł, żeby go przestraszyć. Tak,
Leonardzie. Jeśli ktoś może wyleczyć czkawkę Ediego, to ty. Super Edi! Juhu! Super bohater? Ha! Takich jak on zjadam na śniadanie. Jak to zrobiłeś? On się mnie nie boi. To niemożliwe. Nie smuć się, Leonardzie. Starałeś się. I byłeś super straszny. Ale nie dla mnie. Ju! Każdy się czegoś boi, nawet gdy mówi, że nie. Każdy się czegoś boi. Spróbujcie więc przestraszyć mnie. Ile ciemno jest tak, czy strach dręczycie? Im ciemniej, tym lepiej, nie boję się. Każdy się czegoś boi, nawet gdy mówi, że nie. Zawsze mroku dopada mnie strach. Ja wszystkiego się boję, bo tak. Ha! Szczury czy kot lub dziuplata, pająk czy wąż, blady to strach. Każdy się czegoś boi. Każdy się czegoś boi. Każdy się czegoś boi. To każdy z was, lecz nie ja. Czy ty się czegoś boisz? Dlaczego się pytasz? A! Jedź, to burza! Przyznaję, bardzo boję się burzy! Pioruny są głośne i straszne i jasne i... Edi, bać się to nic złego. Ale ze mnie super bohater. Kiedy niebo ryczy na mnie, to ja ryczę na nie. A masz ty, burzo! Roar! Hej, burzo! Roar! Teraz ty, Edi. Śmiało. No spróbuj. Dobrze, burzo! A masz! Udało ci się! Pokonałeś swój strach! Pokonałem swój strach! Roar! Hej, uwaga! Czkawka Ediego przyszła! To prawda! Przestraszyła się! Roar! To historia panny Mówki, która siedziała na kępce. Nie wiedziałam, co to jest kępka. Czy grzyb może być? Mała panna Mówka siedziała na grzybie i piła sobie serwatkę. Co to jest serwatka? Mała panna Mówka siedziała na grzybie i jadła jabłko. Nagle przyszedł pająk i usiadł obok niej. A super Edi przybył jej na ratunek! Ty nie grasz w tej bajce. Hej, w każdej bajce jest super bohater. No, panno Mówko, to co robimy z pająkiem? Aha, pająk.
panno mówko, nazwałaś swój strach, a teraz go pokonaj! Powinnaś być przerażona! Dobrze, złaś pająku. Siadaj! Dobry pająk! Uciekaj, uciekaj! Ale już się go nie boję! No cóż, więc mała panna mówka siedziała na grzybie i jadła jabłko obok swojego pająka, którego wcale się nie bała. I koniec! Brawo, panno mówko! Jazda we właściwym kierunku. O! Miasteczko! To wspaniałe miejsce! Chyba się tam wybiorę. Witaj w naszym miasteczku, piesku. Spodoba ci się tutaj. Dobrze tu mieszkać. Lub sobie drzemać. Dzień dobry, Sophie. Dzień dobry, moja droga. Widzę, że spacerujesz z panem Pazurkiem. Tak, jest dzisiaj bardzo grzeczny. Witam, panie z miasteczka. Jak ci mija ten piękny dzień, Eddie? Właśnie chciałem zrobić ciasto. Ktoś tu coś mówił o cieście? Uwielbiam ciasto. Widzisz, piesku? To jest najlepsze i najmilsze miasteczko na całym świecie. Bip, bip! Wracam do domu po całym dniu ciężkiej pracy. Tessa, uważaj na znaki. Droga prowadzi obok miasteczka, nie przez środek. Nie ma sprawy. Jedziemy tak jak Tessa. Brum! Uważaj! Wybaczcie, naprawię je. Pomożemy ci, ale najpierw zróbmy wyścig z przeszkodami. To będzie pierwsza przeszkoda, a potem przeskoczymy przez to. Ale zabawa! Znajdźmy prawdziwy tor przeszkód. Gdzie my go znajdziemy? Może w dżungli. Tam ciągle trzeba skakać albo się czołgać. Tak, tor przeszkód w dżungli. Zrobimy wyścig. I ja go wygram! No to chodźmy! Naprawimy miasteczko później. Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas. Zaprasza was. Więc chodźcie razem z nami. Ja też idę! Zaczekajcie! Witajcie na wielkim torze przeszkód w dżungli. Wybraliście już drużyny? Hmm? Tak! Tak, mamy nasz zespół! Dobrze! O, drużyna! Dobry pomysł! A są tu dinozaury? Zaraz sprawdzę... Nie! O tak! Ojej! Oła, oły! Jestem Emmett i wyścig wygram dziś! Jej! Cześć, Emmett! Jestem Eddie i też chcę wygrać! Będziesz ze mną w drużynie? Zgoda! Tak!
Uwaga, zawodnicy. O, tak. Popatrzcie tutaj. Posłuchajcie uważnie. Musicie patrzeć na te strzałki. Przybij piątkę. Tak jest. Patrzcie na strzałki. Na pewno dziś wygramy. O tak. Patrzcie na... Hej, Edo! Strzałki. To nie fair. Ruszyli wcześniej. Nasz wyścig z przeszkodami w dżungli jest rozpoczęty. Tak! Jupi! Juhu! Tak! Juhu! Dobrze, dobrze, dobrze. Którędy, którędy? Tędy! Nie, myślę, że tędy. Biegniemy. Zaraz wygramy. Emmett, uważaj! Fuj! Ale zabawa! Słuchajcie, tędy! Wyprzedzają nas! Teraz ja wskażę drogę! Ruszamy tędy! Dobrze! Tak! Szybko, Emmett! Biegnij, biegnij! O nie! Jesteśmy szybsi i silniejsi. Co robimy nie tak? Dobrze. Tym razem ja prowadzę. Nie, teraz ja. Powiedziałem, że ja. Szybko. Ale fajnie. Uwaga, teraz tędy. Czerwona strzałka. Wygrają z nami. Musimy znaleźć skrót. Tędy. Przez ten pień. Eddie, utknąłem! Wyciągnij mnie stąd! Uważaj! Ła! Jeszcze raz! Tylko mocniej, tak jak słoń! Wygraliśmy? Wy... Nie, nie, nie. Linia mety jest o tam. A tu jest linia startowa. Więc wróciliśmy tam, gdzie zaczynaliśmy? Dokładnie. Następnym razem patrzcie na strzałki. Dalej, Emmett. Zaczynamy wyścig jeszcze raz. I tym razem patrzmy na strzałki. Tak. Gdybyśmy patrzyli na strzałki, na pewno byśmy wygrali.
Tak, tak, to możliwe. I dlatego otrzymujecie nagrodę dla zespołu, który się dużo nauczył. Gratulujemy! Piątkę! No dobrze, róbcie to, co wam powiem. Eddie, ty postaw pudełko tam. Mia, ty postaw swoje na Kobiego. Tessa, a ty na samej górze. Jeszcze troszeczkę w prawo. Idealnie! Nasze miasteczko wygląda lepiej niż wcześniej. Hej, założę się, że byłoby jeszcze lepsze, gdybyśmy znowu je zniszczyli i zbudowali od nowa. Teraz ja! Kto wyłączył światło? Samolubna ośmiornica. Hej! Chwila! To nie tak! Co wy tu? Co to? Nie zberkujesz mnie, ośmiornico! Złapię was oboje tymi mackami, moje małe rybki. Przepłyńcie obok, jeśli umiecie. Mam was! Teraz ja chcę być ośmiornicą. Dotknęłam was oboje, więc mogę wybrać i wybieram siebie. Berek z ośmiornicą, jej! Hej, rybki, nie złapiesz ośmiornicą? Chodź, Kobi, bawimy się w berka. Nie mogę, muszę naprawić muzykę. Nie naprawiaj, zrób głośniej. Uciekliśmy. Mam was! Nikt nie ucieknie ośmiornicy. A teraz odpłyńcie, małe rybki. Jeden, dwa, a kiedy trzy, ja będę ośmiornicą? Cztery. Za chwileczkę. Jeden, dwa, zabawa trzy, byłaby lepsza, gdybyśmy cztery, byli w jednej drużynie. Pięć, hej! A może sześć, pobawimy się w berka z prawdziwą ośmiornicą? Osiem, tak! Byłoby siedem, wspaniale! Dziesięć! Naprawiłem! W samą porę! Wyruszamy na przygodę pobawić się w berka z prawdziwą ośmiornicą! Grajcie, Ziggy! Hej, hej, już zaczynamy! Przygody czeka smak! I wszystkich was zapraszamy! Śpiewajmy razem tak! Śpiewajmy tak, razem tak. Śpiewajmy tak, razem tak. Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas zaprasza was, więc chodźcie razem. I znowu muszę to naprawiać. Lepiej idźcie beze mnie. Jesteś pewien, Kobi? Tak, niestety. No dobrze, więc chodźcie razem z nami! Ahoj! Widzicie gdzieś te ośmiornice? Ła! Tam jest! Na tej świecącej boi! Musimy płynąć tam! O, mogę zobaczyć? Za chwileczkę! Czy już minęła? Kolejny znak!
Ośmiornica bawi się piłką. Tessa, minęło już milion chwilek. Mogę zobaczyć? Za chwileczkę. Sophie, Tessa nie chce mi dać lunety. Ośmiornica jest taka zabawna. Obejrzymy? Za chwileczkę. Ojej, nigdy się nie doczekam. I znów coś nam pokazuje. Ale jest duża. Macha do nas. I wskazuje na tę wyspę i na najwspanialszy plac zabaw na świecie. Możemy zobaczyć? Za chwileczkę. Ojej, jej. Huśtawki! Hurra, piłka! Ale cudownie! Goście, wspaniale! Witam! Jej! Witaj! Witajcie na Wyspie Radości! A może się pobawimy? Tak, świetnie! A może zabawa w berka? Ja Właśnie będę... tak! Zabawa w berka! Ja będę was łapać! Jeden, dwa, trzy, już! A! Wygrałam! Czy teraz ja mogę być berkiem? Za chwileczkę. Teraz. Jeden, dwa, trzy. Już! Znowu wygrałam! Znowu wygrałam! Wolę pobawić się w coś innego. Hej! Hej! Wygrałam! Ale my się już nie bawimy. Oj, racja, wybaczcie. A kiedy nasza kolej? Za chwileczkę. Tak. Za chwileczkę? Już to gdzieś słyszałam. Gramy! Moja! Odbiorę! Przepraszam. Wybacz. Jejku. Hej! Możemy skończyć naszą zabawę? Za chwileczkę. Ciągle za chwileczkę i za chwileczkę i za... O! To brzmiało jakoś znajomo. Aha! Jak ja, podczas naszego berka. Aha! I gdy nie chciałam wam dać lunety. Aha! Przepraszam was. Spróbuję wam to wynagrodzić. Gdy zapraszasz swych przyjaciół, mówisz hej, pobawmy się. Pokazujesz, ile zabawek masz, lecz nie dajesz ich, mówiąc, że... Za chwileczkę pobawicie też się. Za chwileczkę. Lecz ta chwila długa jest, a każdy tu się bawić chce. Daj innym, też chcą pobawić się. Daj innym i z nimi baw się też. Poświęć czas, zabawkę daj. Śmiej się z nimi, z nimi graj. Daj innym. Daj innym. O tak! Nie czekaj chwili. Podziel się teraz z innymi. Kto dzielić lubi się, ten przyjacielem jest. Daj innym, też chcą pobawić się. Daj innym i z nimi baw się też. Śpiewajcie ze mną, małże, dzielenie się jest ważne. Daj innym. Daj innym. Więc byłam... Jakie to słowo? Szamolubna? Nie! Samolubna! Tak,
racja, samolubna. Bardzo przepraszam, muszę nad tym popracować, ale za chwileczkę. Próbowaliśmy jej pomóc, Tesso. Cóż, może kiedyś nauczy się dzielić rzeczami tak jak ja. Hej, kto chce lunetę? Ja chcę, pooglądam morze. Ja będę następna. Hej, Kobi. Hej, naprawiłeś orkiestrę? Nie, jeszcze nie. Witajcie, prześwietni ziemianie. Witaj, dziwny kosmito, stworze, potworze, dwugłowy. Przybyliśmy tu zwabieni piękną muzyką. Lubicie ten dziwny utwór? To jest nasza ulubiona piosenka. Lubimy ją śpiewać. Blip, blup, blipa, blup, blip, blip, blup. Blipa, blupa, lupi, blupi, pip, pip. Dziękujemy, dziękujemy wam bardzo. Nie podobał ci się występ, magiczny twórco tej pięknej muzyki? Wybaczcie, tak, był świetny. Tylko próbuję to naprawić i potrzebny mi kawałek drutu. Ponieważ podzieliłeś się z nami muzyką, my podzielimy się częściami. Proszę, weź drut łączący głowy. Jej! Dzięki! Juhu! Hurra! Blipa, blipa, lupi, lup, blip, blip. Występ jednego nie wart niczego. A teraz na żywo z naszej wspaniałej sceny w ogrodzie niesamowita Mija i jej niezwykły cyrk! Hurra! Hurra! Ojej, ale fajnie! Pierwszą niezwykłą sztuczką będzie niezwykły Bunini, który wzbije się w górę i wykona salto! Ups! Dziękuję, dziękuję. Teraz wyjątkowy pokaz żonglerki. Zebra oraz miś. Ale oni nie żonglują tak jak Tessa. Jej, Tessa jest w tym dobra. A może nawet niezwykła. Tesso, ja mam tu występ. A ja ci pomagam, bo uwielbiam cyrk, no i umiem żonglować. Zauważyłam. Hurra! Brawo, Tessa, naprawdę wrażenie. Świetnie! Cyrk to wspaniała zabawa. Byłaś kiedyś w cyrku? Wiele razy. I wiem, co trzeba robić. To ja chcę iść do cyrku. Ja chcę wystąpić w cyrku. Ja też. A może wybierzemy się do cyrku i zrobimy tam pokaz? Zdecydowanie. Tak. Hej, Mija, mogę nosić kapelusz prowadzącego? No, chyba tak. Grajcie, Ziggy! Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Chcę iść!
Przepraszam. Halo? Co? Kto? O, wybaczcie, ten cyrk jest już od dawna zamknięty. Pilnuję tu tylko tego, co zostało. W porządku. Nie przyszliśmy tu oglądać pokazu, tylko chcemy wystąpić. O, chcecie dać przedstawienie? Hej, to świetnie. Wiecie co? To wejdźcie do środka, a resztę zostawcie mnie. Damy tu najwspanialszy pokaz na świecie. Tak jak Tessa. Mia, jeździsz na jednym kole. To tylko w połowie tak trudne jak jazda na rowerze. Dasz sobie radę! Eddie, a to dla ciebie! Po prostu tańcz na górze w czasie, gdy się toczy. Skakuj na piłkę, Eddie, dasz sobie radę! Co mam z tym zrobić? To są obręcze do żonglowania! Pora na obiad? Zostaniesz gwiazdą kręcenia talerzy. Tutaj masz patyk i zakręć. To łatwe! Dasz sobie radę! No dobrze, moi cyrkowcy, a teraz ćwiczcie! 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 Tak jest! Słyszeliście mnie! W cyrku odbędzie się pokaz! I wszyscy są zaproszeni! Zapraszam wszystkich do cyrku, kochani! Chodźcie za mną! Hej! Hej! A wy w ogóle chcecie wystąpić? Ale my się tu bawimy! Pora na sztuczki! A nie na wygłupy! To tu, kochani! Zapraszam! Miejsca wystarczy dla wszystkich! Pięknie. Publiczność już przyszła. Chyba będę musiała wystąpić dziś całkiem sama. Czekaj! Pomożemy ci! Nie, nie trzeba. Dam sobie radę. Szanowne zwierzęta, witajcie w niesamowitym cyrku Tessy! Mamy dla was wspaniały pokaz. Znaczy, ja mam dla was pokaz. Znaczy, ja... chyba wystąpię dziś sama. Stoję dziś sama, tak smutno mi. Przecież miało nas więcej tu być. Bo jak choć tak wyjątkowa
przyjaciele też mieli tu grać. Przykro mi, koniec, można iść, bo bez przyjaciół nie wyjdzie nic. Hej! Staram się, choć niełatwe to jest. Piłka ta wielka znów goni mnie, a ja zaraz zaplączę się. Talerz, gdy kręcić chcesz, trudna rzecz. To nie jest tak ważne, kto rację z nas ma. Najlepiej być razem, więc krzyczmy tak! Hurra! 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 Ale pokaz! Ale pokaz! Już czas na imprezę taneczną Tessy! Wiecie co? Mam na razie dosyć roli szefa. Myślę, że dziś dla odmiany zatańczy dla nas Mia. Ale ja nie wiem, co robić. Może pomogą ci zwierzątka. Dzięki, Tesso. Gdy bardzo chcesz tancerzem być i tańczyć tak jak miś, na ręce misia weź i przytul się, potem postaw go, by do rytmu zrobił krok. Niech na ręce wskoczy ci i pomacha łapką mi. Każdy to umie, trzeba tylko chcieć. Yeah, yeah, yeah. Każdy to umie, trzeba tylko chcieć. Yeah. Słuchanie skarbu. Cię. Ani nie usłyszałeś. To są materace potrzebne w mojej nowej bajce. Księżniczka na ziarnku grochu. Jak mam być księżniczką, która śpi na stercie materacy, gdy materace nie są na stercie? Bardzo cię przepraszam. Nie słuchałem. Spójrz, możemy je poukładać. Ojej, gdzie moje ziarenko? Przecież nie zagram księżniczki bez ziarenka. Groch pod materacem ma mnie ciągle budzić. Czekaj, może ja coś mam. Zaraz sprawdzę kieszenie. Crackers, kostka gryzak, muszelka? To dziwne, ale nie mam grochu. Mimo to dziękuję. Będę szukać dalej. Idziemy szukać skarbu. Chodź z nami. Musicie iść beze mnie. Jesteś tego pewna? Pewnie, że pewna. Nie pójdę, dopóki nie znajdę jakiegoś grochu. Dobrze. Pa, Mia! Dwa, trzy, cztery! Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas. Zaprasza was, więc chodźcie.
skaże hej. Jo-ho-ho, pobawimy się. Kapitanie, coś dziwnego przed nami. To się błyszczy. Błyszczy? Może to skarb? Gdzie jesteśmy? To wygląda jak morze butelek. Morze butelek! Morze butelek! Hej, papugi! A więc to morze butelek? Może ktoś zostawił nam wiadomość? Nie. To pewnie jest... Mapa skarbu! X oznacza miejsce, w którym jest skarb. A co to za zawijasy? Może to ostrzeżenie? Ale przed czym? Zwariowaną muszlą? Zakręconym wodorostem? No, chyba lepiej opłynąć to coś dookoła. To tylko strata czasu. Skarb na nas czeka. Żagle na maszt! Tak jest, kapitanie! Do skarbu ta mapa jest już wszystko gotowe. Nie boimy się, jo ho ho, płyniemy tam prosto do skarbu, hip hip hura! Sądzę, że ten zawijas to jest... Kiedy skarb odkryję, to znajdę tam 100 skamyków pięknych tak. Jedne duże, inne małe, wszystkie błyszczą doskonale. Powinniśmy opłynąć to zakręcone coś. Opłynąć zakręcone coś! Przynajmniej wy mnie słuchacie. Hej, Sophie! Możesz spojrzeć przez lunetę, czy... Kiedy skarb odkryję, to znajdę tam mnóstwo muszli pięknych, tak. Małże ostrygi mogą tam być. A ja się martwię, że to będzie wir. Kiedy skarb odkryję, to znajdę tam 1000 butów pięknych, tak. Tańczą same, tylko poproszę. Każdy taniec taki jak chcesz. Dzięki butom kroki znam. Nie wiem już sam, co robić mam. Musimy się przygotować, bo będą kłopoty. Chodźcie ze mną! Taki skarb dziś odkryć chcę, kiedy skrzynia znajdzie się. Jo ho hej, płyniemy tam prosto do skarbu, hip hip hura! Hej! Może mi ktoś pomóc? Skarb! Oda! Skarb! Dzisiaj! Hurra! Kobi! Ten zawijas na mapie to... Wielki wir! Mogliśmy cię posłuchać. I co my teraz zrobimy? Eddie, Sophie, łapcie za koło. Tessa, ciągnij za tę linę. Tak jest, kapitanie Kobi!
Dziękuję. Ale gdzie my jesteśmy? To mi wygląda na Morze Skarbów! Morze Skarbów! Morze Skarbów! Morze Skarbów! Spójrzcie na nie! Skrzynie ze skarbami! Jej! Muszelki! Wow! Tańczące buty! Super! Błagam! Kamyki, kamyki, kamyki! Jeden mały kamyk? Tylko jeden? Tak mi przykro, Eddie. Ale to najważniejszy skarb ze wszystkich! Muszę znaleźć siarenko. Muszę znaleźć siarenko. Co? Kto? Ja nie mogę spać. To siarenko! Co to jest? Eddie? To jest kamyk, ale... Będzie udawał ziarenko! Wspaniale! Księżniczka i jej ziarenko żyli długo i szczęśliwie!